Takulandirani ku program yathu ya lero ya NBC Exclusive. Dzina langa ndali nafe Mlamba ndipo lero tikucheza ndi Aluse Mtilatila amene ndi mkulu wa nthambi yoona za nyengo komanso kusintha kwa nyengo. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Pali mphekesera kuti dziko lino litha kulandira namondwe wina. Tangotitsimikizirani paisi. Zonadi namondwe wabadwa pa nyanja ya Mchere ya India amene ndikhozonayo kuti ndi wachitatu mu season ino ya mvula chifukwa woyamba anabadwa cha mu September, wachiwiri anabadwa cha mu October, komonsewo anathera ku nyanja ya Mchere kumweko. Koma uyuyu no akuoneka kuti mene akuyendera akuoneka kuti amene akhoza kufika mu Mozambique Channel mwinaso kufika so ku Mozambique. Pano patuti mu nyengo ya mvula komanso ndi nyengo yathu ya sama. Ndi chifukwa choti ndi sama madzi amakhala otentha pa nyanja ya Mchere ya India. Chifukwa chimene chimapangitsa kuti namondwe abadwe nthawi zambiri ndi kutentha. Ndi pakali pano pande kuti pa nyanja apo madzi ndi otentha bwino amene akupereka ka environment kabwino kuti chani namondwe abadwe. Ndi pakali pano padi taona kuti chaka chino cho season ino ikuoneka kuti ili very active ndi anamondwewa chifukwa achitolawira. Namondwe oyamba anabadwa mu September. Kusonyeza kuti pa nyanja apo pakali panopa madzi ndi otentha kwambiri. Zimene zikuonetsa kuti ngakhale even pakali pano mu Mozambique Channel imene ili madzi aja amene ali pakati pa Madagascar ndi Mozambique ndoti madzi so pamene paja ndi otentha. Nchifake akupereka mwayi kuti anamondwe azitha kumafikanso mpaka Mozambique Channel. Chifukwa mu September madzi apa amene paja analozizira. Nchifukwa anamondwe wake sadafike. Kwa pano ndikuti madzi atentha akupangisa kuti anamondwe azitha mpaka kufika Mozambique Channel. Izimezi zingamachitika Malawi aziderankha. Zili pawiri. Nthawi zinaso ife timafuna kuti madzi akhale otentha Mozambique Channel chifukwa amatithandizira kuti ma pressure akhale otsika malo amenewo. Ma pressure akakhala otsika zimatithandizira so kuti mvula igwe bwino ku Malawi kuno. Ndezili pawiri tuzithuzi. Komanso no ma pressures aja akatsika kwambiri ndikufika na pa point yoti nkukhala namondwe ndezimabwera no chiopsezo. Ndezonse zili ndi ubwino ndi kuipa kwake ndithu chifukwa yoti zonsezo timafuna kuti madzi abwere. Ndi kutenthako kumatithandiziraso kuti ifeyo kwa Malawi pano mvula ibwere bwino. Zimenezi zikamachitika ngati nthambi mukuchitapo chani pofuna kuonetsetsa kuti Amalawi ndi otetezeka tikaona mbuyomu kwakhala kwa namondwe wa Fredi Yedai ndi notero amene akhala akusautsa dziko. Ngati nthambi muchitapo chani pofuna kuonetsetsa kuti zimene zinachitika mbuyomu zisachitikeso pano. Ife nchifake nthawi zonse timakhala pakalikiliki kumaunika kuti pa nyanja apa kukhala bwanji. Chifukwa za namondwe uyuyo tutamudziwa sabata yatha. Timene tinayamba ndithu kumaunika ndi kumaona kuti malo awa akuoneka kuti namondwe akhoza kubadwa. Ndete khala tikumutsatira bwino kumaona amene zinthu zokukhalira. Ndete timayesetsa zimenezo ncholinga chokuti mwina Malawi azikhale akudziwa azikhala ndi nthawi yokwanira yopanga plan kuti namondwe uja ngati atatu wafika atipeze ifeyo mwina titakonzeka bwino kuti impact yake isatipweteke kwambiri. Nchifukwa yake kuyambira mene akakhala namondwe uja kuyandikira timatumiza mawarning aja kwa anthu pafupi kuti anthu aja adziwe akadziwa zithandizira kuti anthu akhale okonzeka bwino. Kutero koncholinga chokuti titetezeke tumiyoyo ya anthu. Muli ndi upangiri wotani umene umakuthandizirani kuti muzipanga detect namondwe ngati amene? Ife choyambirira tili ndi ubale ndi timati World Meteorological Organization. Ndi Malawi ndi part ya World Meteorological Organization imene ili UN organization. Ndi ubale umene tili mu organization imene imatithandizira kuti tizigawana data, tizigawana information. Ndiye ku Southern Western Indian Ocean timati ndi kumene kuli mayiko amene timakhudzidwa ndi anamondwe amene amabadwa mu dera limene la Indian Ocean tili ndi committee. Ndi committee yathu ndi imene timathandizirana ndi to work together mu committee imeneyo kumaunika pa nyanja apo mothandizidwa ndi ma satellite timatha kumaunika pa nyanja paja ndi kumagawana information kuti monga mmadziwa kuti nyengo simayang'anatu political boundaries zimene tili nazo. Ndiye ubale umene ndimene timagawana information ndikumapangira track limodzi ndikumaona kuti kodi namondwe atikhudza bwanji njira yoyamba ndi imeneyo.
Njira yachiwiri ifeyonso ngati Malawi nafenso tili ndi zipangizo zathu zimene zimatithandiziranso kuti tiziunika. Komano mene ndanenera ndikuti ife timaonika za ku Malawi kuno. Mozambique kupanga ikuunika za ku Mozambique. Pakakhala pa nyanja apo tikudalira ma satellite yo. Ndi tonse limodzi no timakhala ngati kuti system imodzi sopano kumalumikizana ndikumaona kuti kodi nyengo ikuyenda bwanji. Ndetse kulilonse ifeyo information yathu timagayira nzathu aja. Tili ndi platform imene timagayirana information ichi. Nawonso amatengaso ya ku Malawi kuno. Chifanawonso imathandiziranso kuti adziwe kuti kodi ku Malawi kuli bwanji. Ndi kuti nawonso kuti apange mafocus yawo maoning awo bwinobwino. Ndimene timagwirira ntchito ndithu pa mgwirizano umene ulipo. Namondo wa Fred atachitika anthu ambiri anadandaula kuti yayi nthambi yanu khangati mukuchepekeredwa pa nkhani yofuna kudziwitsa anthu mwachangu kuti yayi kukubwera namondoyo ndipo mwene kuchitika izi. Ambiri amanena kuti nthambi yanu ilibe zipangizo zokwanira. Izi ndi zona. Ineyo mwina ndinene pawiri kuti mauthenga athu a Cyclone Freddy tinayamba kuwauza anthu mu nthawi yake. Chifukwa mudziwa kuti Freddy yetu ina cyclone imene inatenga pafupifupi mwezi wathunthu. Ndipo tinayamba ndimakumbuka bwino kuti tinayamba kupereka ifeyo ma information a Cyclone Freddy pa 18 February. Koma mukhoza kuona kuti Cyclone Freddy anatipanga affect ku Malawi kuno kuyambira pa 8 March. Nthawi yonse timapereka tumauthenga aja. Timapereka tsiku lilonse kumauza Malawi. Koma mwina tinene kuti vuto limene limakhala pondo kuti 1 anthu sadziwa kuti tikamati cyclone warning protocols zathu ndizotani. Anthu samadziwa chimenecho. Chachiwiri mwina njira zina zimene tikugwiritsa ntchito ndizovuta kuti zifikire wina aliyense. Ndi mwina pamakhala magapu pena ndi pena. Mukuvomereza ndithu kuti njirazo ndizoperewera. Koma ndizoperewera. Ndiye mukuchitapo chani kufuna chana ndizimisa. Nangasi uthenga pakali panopa kuti ukafike mwachangu tikudalira mwina technology. Ndiye mukhoza kuona kuti technology imapezeka kuti ndiyoperewera tikukanika kuti tikafikire mpaka kumudzi kwa gogo anga kumudzi uthenga ucho tukapeze ukumavutirapo. Ndiyebe koma timayisetsa kupanga upangiri ndi gwirizano ndi mabungwe ena kuti azitithandizira kutenga uthenga ucho tukafike kwa gogo anga aja. Ndiye maupangira amene alipo ena timagwiritsa ntchito ma radios, ma community radios. Tili ndi WhatsApp group ya ma community radios. Imene timatenga mauthenga aja, timaponya amene muja. Ndi cholinga chonena kuti amenewo aine akama radio amenewo akaupeza uthenga uja akati uzira anthu mu radio mwawo. Komanso tili ndi ubale ndi bungwe la boma la Disaster Management Affairs. Amene aja maona za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Amene ajanso ali ndi makomiti awo mpaka na midzi. Amene wonso tilinawonso magrupu awa WhatsApp group so anthu ngati amene aja amene ali ndi makomiti a disaster midzi aja. Ndiye timaponyanso mauthenga aja mmuti mmene muja. Cholinga chathu timati mwina uthenga uja ngati angathe kuona anthu aja athaso kudziwitsa anzawo kumudzi kuja. Komabe sizimafikirabe wina aliyense. Pakati apo tidayesera kuti mwina tiyesereko ma SMS kapena chifukwa mwina ma SMS amaoneka kuti anthu achulukirapo amene akukhala ndi mafoni m'midzimu. Komabe pakuoneka zinthu zoti phinja zingapo ndi zititengera nthawi mwina kuti tigwiritse ntchito njira imeneyi. Koma tikuyesetsabe kuti tione kuti monga ngati anzathu amafoni wa kaya amaglaso kuti mwina atalowererapo kuti angatithandize bwanji kuti ma warning amenewo adzifika kwa wina aliyense. Tinakalipa nkhani ya mawarning amalawi ambiri amafunitsitsa kuti azidziwiratu kuti mwezi nyengo enda chonchi. Mwina kapena miyezi 3 ikubwera nyengo ikhala moteri. Ndicholinga chokuti azikonzekera. Koma ambiri akumanena kuti nthambi yani ukanika kuchita zimenezo. Mukuchitapo chani pofuna kuonetsetsa kuti amalawi mukwafikira mokwanira kapena so tifunse kuti tikukanika pati ngati dziko. Ifeyo tukuyesetsa. Tisanayambe ngati season ino ya mvula mu September tinapanga release kaletu kuti kodi mvula igwa bwanji season ino kuyambira October mpaka April. Ilipo imene yoyo mwezi uli wonse boma lili lonse mauthenga amene wawa alipo
mukapita pa website yathu muzipeza. Tinayeseranso kupita mpaka ma district onse timafika pa boma ndi mauthenga amenewa mothandizidwa ndi anzathu amenewa a disaster management affairs. Tinafika maboma onse ndi mauthengawa, timafika pa DC ndi chiyembekezo chokuti tikaverifika pa DC pa atithandizirano ma structures apa bomawo athandizira kuti mauthengawo afike pa wina aliyense. Ndiye tinapanga ndithu mauthenga mwezi uliwonse mene ungakhalire. Mauthenga amenewa mumapanga mwezi uliwonse. Koma nthawi zambiri timayembekeza kuti lero kutha kugwa mvula. Koma tsiku lija likafika dzuwa lilipo. Chimachitika njani? Apapatu ndinene kuti mwina anthu samatimvetsetsa mauthenga athu kuti timati chani. Chifukwa ine kuti ndikupatseni ulosi amene mawa kukhalire ndimayeneka kuti nditolere za nyengo ya nthawi inoyo imene ili pano. Ndikuti nditolera nyengo imene ikuchitira m'Malawi muno, imene ikuchitira m'mayiko oyandikana nafe, imene ilili mpaka na munyanja ya Mchere ya India. Timazika pamodzi ndikuzika mmodelo mwathu kuti tione kuti kodi kuchoka panopa kufika 1 hour yapatsogoloyi nyengo ikhala yotani. Ndiyo zaso zomwezi kuti chabwino imene kulili pano ndi chonchi, komano kuti ndifike mawa kuchoka lero nyengo ikhala bwanji. Ndimayuza so zomwezo kuti mwina ndifike wiki ya mawa kuchoka lero zinthu zikhala bwanji. Ndiye mukhoza kuona kuti pamene popo skill imachepa mphamvu ukamachoka from ifawa wati maneno tima initial conditions ndayamba ndi nthawi ya pano ndikudziwa zomwe zikuchitika pano, komano ndatenga zimenezi ndayika mmodelo mwanga kuti zindithandizire kuti ndidziwe kutsogolo. Ndiye kukakhala kuti kutsogoloko ndikutali kwambiri skill so imakhala yocheperako. Koma kukakhala kuti kutsogoloko mwina 1 hour 2 hours skill so imakhala yabwino. Ndiye modelo ndi modelo si observation timasiyanitsa. Chifukwa modelo ndi zimene ikukuuza pa nthawiyo koma si matha kupanga capture china chilichonse. Chifukwa mukhoza kuona atmosphere yathu ili ngati labu. Mulabu ukamapanga experiment amene amapanga science amanena kuti izizi ndizipanga kaye zikhale constant izi ndingosintha ichi ndione kuti zikhala bwanji mulabu. Koma pamene ifeyo labo yathu ibedere atmosphere chipakhala chilichonse chikusintha every minute. Nkutheka kuti mwangotsekula kumene kanema yanu ino ndi MBC exclusive. Ndipo lero tikucheza ndi Aluce Mtilatila amene ndi mkulu wa nthambi imene imaona za nyengo komanso kusintha kwa nyengo. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba. Khalani pomwepo. Tikupitirira ndi MBC exclusive ndipo lero tikucheza ndi Aluce Mtilatila amene ndi mkulu wa nthambi yoona za nyengo komanso kusintha kwa nyengo. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba. Mtilatila, tinakalipa nkhani ya kagwedwe ka mvula. Ngakhale panopo mvula ikugwa mwa apo ndi apo. Madera ena inde mvula ikumafika ndithu yandi. Komano kupita chitsogolo tiyembekeze kuti mvula itakuzabwera mene imagwerera ndithu nyengo zonse. Ifeyo tumbujandanenera kuti ulosi wathu umene tinatulutsa mu September udasonyeza bwinobwino kuti nthawi yodzalira maboma ambiri imakhala kumapeto kwa November kumayambiriro kwa December kapena pakati pa mwezi wa December. Ndimene tinayiona kuti ikozokhala nthawi yabwino osati kudzalira koma ndinena kuti nthawi yabwino yokuti mvula anatukhozanena kuti yakhazikika. Izizi ndimene tikuonera kuti kutsogolo kuti mvula eno ikuoneka kuti ibwerera bwinobwino ikhala muchimake bwinobwino. Kusonyeza kuti Amalawi amene anadzala mbewu zawo madera ena terekeze ngati kulilongwe Mwanza kungotchulapo ochepa amene pakadali pano akuvutika kuti mvula ifike. Amene wakhale ndi chiyembekezo ndithu kuti mvula ibwera. Achiyembekezo chikhalepo ndithu kuti mvula ilipo ndipo mvula ikubwera. Apapa tikangoti tafika ku pakati mene tafika pakati pa December kuti tsopano tikupita mapeto kwa December tikutha kuona kuti mvula ano ikhala yolongosoka kutsogoloko. Ndi pali chiyembekezo chokuti mvula ndithu ilipo. Nthawi zambiri mvula imene ikamba kubwera imathekaso kubwera ndi namoto wina. Tikafika 2025 tiyembekezere kuti nyengo ikhala motani kutha kubweranso namoto wina. Pa nyanja ya Mchere ya India tupakuoneka ndithu kuti
anamondo akanabadwabe kuthekera kukadalipo tikamalowa mu January oloso mwina so February mwina anamondo akhala kubadwabe chifukwa choti muchandanenera kuti madzi akuoneka kuti akadali otentha bwino kupereka mwayi kuti anamondo akhoza kumadwabe. Tikanalipa nkhani ya anamondo anamondo amene wamapatsa mayina titamvapo Fredi Idai wapano mukuti Chido mayina amene wamapeza bwanji. Muchandanenera kuti tili ndi komiti imene timakumana pafupifupi chaka chilichonse kukambirana kuti kodi anamondo atizipanga monitor bwanji, tizigawana bwanji information chani. Ndikumene kukuso kumene dziko lilonse timapereka mayina kuti mayina awa auti amaizayikidwa ano mayina aja in alphabetical order kuti namondo akabadwa woyamba mu season imeneyo akhala ndi letter A, akabadwa wachiwiri akhala ndi letter B, akabadwa wachitatu letter C. Nchifukwa yake timati Chidoyo ndi wachitatu chifukwa abadwa kale ena awiri amene atenga A ndi B uja. Chiyambi chenicheni cha mayina a cyclone sinayambika kalelo ndi asilikali amalini ku US. Ndamene ankati namondo akabadwa iwo akugwira ntchito yawo kaya pa nyanja, akabadwa namondo uja amapereka mayina. And nthawi imene amakondopereka mayina mwina azikazi awo maybe chifukwa nthawi imeneyo mayina amakhala achizimayo okhaokha. Ndiye kenako tabuyemo ndi pamene inazapanga adopt that system kuti tizapatsadi mayina ndicholinga choti kuti muzitsatira bwino system ija muione imene yayendera ndi impact yake yomwe bwino ndi izimakhala zosavuta kuipanga identify because sometimes zimatheka kuti pale macyclone angapo nthawi imodzi ndi iliyonse ikakhala ndi dzina lake muzitsatira bwino. Ndi tinachipanga adopt ngati World Meteorological Organization kumapereka mayinawo nchifukwa mpaka lero komano kenako nkhani za gender zitabweramo kuti yaye samangokhala azimayi okhaokha ndi pakali pano limakhala dzina la wina aliyense yachina chilichonse sinolongaso kuti ikhale even dzina la munthu we. Tikaona nkhani yosintha kwa nyengo makamaka kuno ku Malawi zimezi zakhala zikuchitika kwambiri zaka titonero kuyambira zaka 5 zapitazo pofika pano weather sikumapanganika kwambiri zimenezi zikuchitika chifukwa chani. Mwanena kale kuti kusintha kwa nyengo zinthu zasintha mene nyengo inalili zaka za mbuyomu ndi panopa zikusiyana zimene zikupangisaso kuti zinthu zambiri zikhale zosinthika. Tikhoza kupereka chitsanzo mvula yathu imene kale anthu ankadzala mu Oktoba koma panopa kudzala mu Oktoba ndi zimenezi anthu amakhala kudandaula kuti chimanga chikupyerera chifukwa kuti adzala mufulumira pamene kale anthu ankapuzidwa dzalani ndi mvula yoyamba dzalani ndi mvula yoyambirira koma panopa ndi chiopsezo chapadera kudzala ndi mvula yoyambirira chifukwa choti zinthu zinasintha. Komanso olo nthawi yathu ya mvula ija panopa masiku anachepa timakhala ndi ka season kakatali bwino koma panopa ina kasi Oktoba ano nthawi zambiri sitikumamwerengeranso ngati ndi nthawi ya mvula mwina mvula inieni November enda mbiri so mwina pano kumadzala mu December. Bill yokhudza kuona za climate change kapena kuti kusintha kwa nyengo komanso mmene mumagwirira ntchito ofisi yanu imene munayipanga draft zaka ziwiri zapitazo ili pati. Imeneyo pakali pano pabe kuwunikiridwa ili ku Ministry of Justice kumene tikuyembekezera kuti mwina tsiku lina lilonse atithandiza kuti imene iyi ipangidweso inati chifukwa timakhulupirira kuti itati imene iyi yatheka yavomerezedwa itithandiza ife kuti tigwire bwino ntchito chifukwa pakali pano patikhoza kuti tikugwira ntchito kwa walibepo malamulo otithandizira akagwiridwe kathu ka ntchito. Ma consequences amene alipo pakadali pano chifukwa cha ochedwa kuti bill imeneyi idutse stage yachiwiri imeneyi ndotani. Ma consequences ake chifukwa bill imenemo timafuna Meteorological Department ikanakhala agency. Ikakhala agency ndikuti itha kumapanga zinthu zina mwachangu. Pakali pano patimalephera kupanga zinthu zambiri chifukwa chonena kuti ma procedures ake amakhala atali. Koma zitakhala kuti tili ndi kuthekera kumene kuku ndikuti ife zinthu zina tikhoza kumapanga bwino kwambiri ndipo mwachangu. Taonako maiko ena amene akwanitsa kukhala ma agency
ngati pa Tanzania pomwepa Meti service yawo simungayerekeze ndi athu iyi inatsogola kwambiri amapanga ma consultancy amapanga research chifukwa ntchito yathu imafunika research kwambiri tizipanga kafukufuku wathu ndi watsiku lilonse kuti kodi fachani lero nyengo yakhala chonchi chifukwa chani nyengo ya lero yasinthana ndi yasiyana ndi yadzulo tukeneka umapanga zimene zozo tsiku ndi tsiku ndi zimathandizira kuti ifeyonso ulosi wathu ukhale wabwino ndipo ukhale accurate koma zonsezo timalephera chifukwa chonoti tili limited malinga ndi mmene zinthu zilili pakali pano. Ma limitations amenewa mutautipatsa chitsanzo kuti ndi monga chani ndi chani? Limitation ina yayikulu ndi finances. Ma finances athu amakhala very limited ndiponso tilibenso mwayi oti tikhoza kumapanga cost recovery chifukwa bill iyiso imayikamonso item imeneyo kuti mwina ma services ena tikhoza kumapanga cost recovery kuti zizithandizira kuti department yomweyo izitha kumatani kumazitukula yokha koma pakali panopa zimenezo timakanika sitingapange. Chachiwiriso even recruitment imene ya human resource kuti tikhale ndi anthu akadaulo odziwa ntchito yawo pakali panopa zimativuta tikhoza kunena kuti panopa tili ndi vacancy rate ya 40% already pamene popo ndikuti anthu ambiri palibe amene angathe kutithandiza kugwira ntchito koma titakhala kuti tili agency ndikuti tizitha kupanga recruit mwachangu kufira ma vacant posts aja ndikumaonesesa kuti zonse zikuyenda mwadongosolo kwa pakali panopa zonsezo sitingachite. Antilatira mwagwira ntchito ndi nthambi imene kwa zaka zoposera 21 ndipo tsiku la lero ndinu mzimayi woyambirira kupanga lead department imene tangotipatsani kuti chithunzithunzi kuti magwira bwanji ntchito in light of my challenges amene mwatchula. Ma challenges ali apo ineyonso ndimakhulupirira kupanga ubale ndi ma institutions osiyana-siyana ngati panopa mwina tikuona kuti mwina department kupanga excel tikupanga achieve zinthu zina ndi zina ndi maubaleso amene tili ndi anthu ena ma institutions ma NGOs ma international organization ndi amene amatithandiziranso mbali zina kuti mwina titheko kupanga achieve zina ndi zina ndi timagwira bwino ntchito ndithu ndi WFP FAO amene akutithandiziranso pena ndi pena kuti ntchito yathu mwina ifike pabwino ngati tikunena lero kuti tili ndi 120 automatic weather stations chifukwa cha project imene tinali ndi UNDP imene inatithandizira kuti tikhale ndi ma stations ambiri tikhale ndi ma stations mpaka na panyanja ya Malawi timatha kupanga monitor pamene pacha kumaona ma waves kuti akuyenda bwanji kuti mauthengaso azithandizira asodzi ndiye naonse amene amagwirisa ntchito nyanja. Panopa tapanga develop a platform imene tikuitcha kuti climate and weather information system imene kupereka ma advisories kwa alimi komanso mafisha ndi yabwino ndithu yokuti akozopeza akupangiri oti asanapite kumunda ukadzala munthu akumayeneka kayo kupita pa platform aone dera lake kuti kodi mene ndukadzala lero mvulaso igwaso liti zikuthandizira kuti upange chiganizo chabwino chifukwa anthu amangonoti yabwera lero 100 mm kuthamanga ukadzala komano mwina kutsogoloko ndi dzuwa lokhalokha pamene platform iyi ikuthandizira kuti uzitha kupanga maplani ako bwinobwino. Panopanso posachedwa pomwe tikhala tikupanga launch za nyengo app imene ndi app ya za nyengo ndithu yokuti wina aliyense pena paliponse akhoza kumapanga access ndithu pa phone yake ndikumaona kuti kodi nyengo ikuti bwanji mudera langa. Zimene zizi zimene tikupanga pakali panopa ndi support imene tikumathaso kuipeza kwa anthu ena amene amatifunira zabwino. Amtilatira tathokoza kuti mnali nafe tsiku lali. Zikomo kwambiri. Zikomo. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa programu yathu ya lero ya MBC Exclusive. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba ndipo lero ndimacheza ndi Aluse Mtilatira amene ndi mkulu wa nthambi yoona za nyengo komanso kusintha kwa nyengo. Mudzakhale pomwepo sabata yamawa pamene tidza kupatsireni zina zangati izi. Mwakoma nonse. True love